Kuj los ne, ua cas hev luaj, kuv twb hev ntxuv lus, yam koj mas tau ntxuv ntxuv kuj los, kuv twb yuav ntau ntau yam thuaj siv. Yes! Zoo li thiab na. Kuv hnov tias muaj ib lub kaim tsheb zoo them no. Lub kaim tsheb zoo them, lub tsheb na. Lub tshuaj tod lub kws kuv hais rau koj tias tab kuv tsis paub npe tias, yog lub tod ntag. Ces li kuv paub tau tias ua koj lub ntsej muag dawb thiab ngan. Kuv lub tshuaj nej puas xav pom na yom, muab nej saib. Ua kuv txog rau twg ne? Ua, ces nej muaj puas yog? Koj mus, koj ntxuav kuv xwb, kuv ntxuav koj xwb. Ua, nej yog muab kuv tshuaj puas yog? Nyob zoo, leej twg xav tau tshuaj tes hu tuaj tus no, lub tshuaj no pab tau zoo heev na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus cov nyob hauv TikTok no, lub tshuaj no yog tshuaj tiv tshav ntuj kub na. Yog tias nej leej twg xav tau lub tshuaj kem tsoom nav thiab lub xwm mas ntawm no ces ho hu tau tuaj rau kuv na, kuv tus Facebook ces hu ua Xwm Nqo Hom, kuv tus npawb xov tooj ces yog tus ntawm no, es cia li hu tuaj kuv na, kuv muaj ntau heev os. Yeah!